Ikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino, ndipo kuchokera kuno ku Times Television, TTV, Times 360 Malawi, pamenepo ndi pa Facebook page komanso Times Radio. Tafikanso ndi program ina ya Hot Current, program imene timabwera pano kuti tizapereke feedback, ndipo timayankhula ndi authority. Sitimanyengerera, sitimabisa mawu, komanso sitimapepesayi. Nde leronso muli ndine Wonder Msisya, koma sindili ndekha, ndili ndi Wayana Chunga. Ndakulandiratu, Wayana. Zikomo kwambiri, Wonder. Ochunga. Ndithu. Lodyera. Iyayi, ndi lomwero basi. Chabwino. Ndithu, komanso ndithu. Bambo Hafrens, kumpira timati Hafrens, koma zina ali ndi Hafrey Mvula. Mvula, yeah. Takulandirani, bambo Hafrens. Ah, Humphrey, ine ndi bredi yani. Ndazoloweratu kuti ndi Hafrens, Hafrey Mvula. Chabwino. Ndithu, takulandirana, Mvula. Zikomo. Chabwino, ochunga waja kuyamba eti? Ehe. Yeah, takulandira. Ubatizo. Ubatizo, mipando imene imakhala yotentha ndithu. Tsiku ngati lalero anthu amakhala akuyembekezera kuti amve kuti kodi zikuchitika ndi zotani and zikuchitika bwanji, ndiye Kwambiri. takulandirani. Zikomo kwambiri. Tisanayambe zambiri, timati tingolankhulapo mwina ziwiri zitatu. Choyamba ndi chokuti Brian Banda adakagwirabe ntchito ku Times, ndipo alipo ameneyo akugwira ntchito zina mulilongwemu, chifukwa chake palibepo. Tikuchita izi chifukwa anthu amalankhula kwambiri kutifunsa, yayi, kuti Brian zili bwanji? Amene amaonera ndithu Times Exclusive adamuona akucheza ndi amlaka Maliro ndi akazi wawo, ndi akugwira ntchito zina. Koma mmene tidakonzera ma programs kuno ku Times ndiokuti sikuti program imachita kukhala kuti iyi ngati awanda adwala ndiye kuti basi alephereka, yayi, timayenera kuti tizichitabe. Komanso Hot Current yatha? Ayi, Hot Current sidathe. Sinathe. Si ili apayi. Chabwino, ndimangoti tiyankhule pamenepo kuti Za maboma. Eya, za maboma amatero ndithu a president opuma Bakili Muluzi kuti izo zidali za maboma, kuti iyayi, tingochita set the record straight kuti Brian still works for Times, komanso Hot Current is still here. Chabwino, tikufunsa funso lokuti kodi zinthu zabalalika? Are things out of control? Nchifukwa chani tikufunsa funso limeneli, Ochunga? Choyamba ndithokoze kuti mwandilandira. Chabwino. Hot Current mwa dzina lake ndi mipando yotentha kwambiri, chifukwa sudziwa amene akuonera programu iyi. Ndiye ndikhulupiriranso kuti mundipasa chitetezo chapadera ndikamachoka pano. Koma izo nzongoseka. Cholinga cha programu iyi ndiye nchikuti tiayankhule atsogoleri athu, osati ife chonena tifuna ndewu kapena we want to attack or demonize anyone. Sitifuna kupanga choncho ayi, koma pali nkhani zimene zimakhuza Amalawi, moyo wathu wa siku ndi siku, nkhani zofunikira zonena kuti tikakhala kuti tazitaya ndikusiya kuzilabadira, zitha kuwononga dziko lathu, komanso Amalawi ambiri atha kufinyika. Ndiye cholinga cha nkhani zimene tikubweretsa madzulo ano ndi nkhani yonena kuti atsogoleri athu athe kumva zimene anthu akunena komanso zimene zikuchitika. Lero tikambana nkhani ya mafuta, ndi nkhani imene ili mkamwamkamwa. Mafuta akwera, petrol wakwera by about 20%, diesel 31%, kuzabwera paraffin, Paraffin. amene wakwera by about 14%. 14%, yes. Nkhani njonena kuti kodi kukwerako tinene kuti tsono chichitike nchiyani? What does this mean? Komanso kusogoloko ndiye kuti tikhala moyo wotani? Kodi zikhala zikupitirira kukwezako mkwalero lokha, kapena tiyembekezerenso kuti boma likwezanso? Ndiye timaonanso kuti pali nkhani imene inachitika masiku apitawa, nkhani yokhuzana ndi maufulu a atolankhani. Tinaona nzathu Gregory Gondwe amene amagwira ntchito ku Platform for Investigative Journalism amene anamangidwa, ndipo panali nkhani yambiri imene inakhuzanso ngakhale office ya Attorney General. Ndiye tikhalanso tikukambirana pamenepo kufufuza kuti kodi maufuluwa, kodi malire ali pati? Chifukwa kuli mbali ina imene tikufunisisa kuti atolankhani agwire ntchito, komanso mbali ina tifunisisa kuti atolankhaniwa ifeyo tikugwira ntchito mu njira yoyenerera kusatira malamulo a dziko komanso zimene tinaphunzitsidwa mkalasi. Yes, yayi, Vayana Chunga ameneyo, Uchunga, kutionesa kuti kodi lero tiyenda bwanji, nkhani zathu zikuluzikulu nzimenezo. Amvula, mafuta aja finally akwera. Ndikuti finally chifukwa aliyense amadziwa ndithu kuti mafuta amenewa. Akuyenera kuti akwere potengera kuti mafuta akukwera ndithu pa msika ya pa dziko lapansi. Chimodzi mwa icho ndi nkhondo ya ku Russia ndi ku Ukraine, komanso zifukwa zina. Na mmene amanenera vayana, mafuta awa adali pa 1150 kwacha pa lita, pano ali pa 1380 kwacha pa lita, petrol amene ndi 20%. Diesel anali pa 1120 kwacha, ali pa 1470 kwacha, zimene ndi 31.25%. Ndipo paraffin adali pa 833 kwacha 20 tambala, pano ali pa 956 kwacha, ya 956 kwacha, zimene ndi 14.74%. Now kukwera kumeneko, chifukwa anthutu ndi ena adayamba kale kutulusa mitengo dzana kuti akwera chonchi, ena dzulo, mmene wakwerera malingana ndi mantha amene anali nawo Amalawi komanso chiyembekezo chimene adali nacho Amalawi, tinganene kuti wakwera pang'ono, wakwera chikatikati, kapena wakwera kwambiri, Amvula? Funso limene ndilabwino, koma mwina ndilovutirapo, nanga sumakhala ngati ufuna ulankhule zoti munthu wina asakhale bwino. Chabwino. Chilungamo chonena kuti ife mafuta awo takhala tikuwagwirira pansi. Kutanthauza chani? Kutanthauza kuti Mitengo yake sidali imeneyi. Ngakhale imene iyi yangokhala mitengo, chifukwa choti mwina si zinthu zina zatheratu. Tiyesere kuti panopo kulibe ndalama zijamati zoti timumayika Stabilization fund. Stabilization fund kulibe, pamene kuti mwinanso tinalowa kwinako, pamene kuti ngakhale zaka 2 3 kukhala mbuyomo mafuta akanakwera, koma chifukwa cha ndale zinapezeka kuti anthu andale amaopa kukweza mafuta chifukwa amabweresa mpungwepungwe. Nde pano pamene anthu akulira kale kukweza kwa mafuta, ngakhale tikunena zachitika dzulo, zimabweresa mavuto ambiri chifukwa mitengo ya katundu imakwera, zina ka matransport amakwera, zinthu zambiri zimakwera. So chifukwa kuti takhala tikuziphatikiza izi, ndale ndi ntchito za economy, ndikupeza kuti mukuti kuona zinthu zambiri zimativuta chifukwa cha ndale. Apaso tinachedwa kuti tikweze. Ndikukhulupirira kuti apresident amaunguza kuti ii, anthu ndikwiya kanini, panga bwanji? Mukhulupirira choncho? Ah, koma zimene kukhala choncho Zimayenera zikhala choncho? Yes, Pomwe tidayika timati automatic pricing, kuti zokha mmene zikuyendera pansika zimene kumakhala zingoyenda. choncho, eh. Akuyenera winanso azigwirira kuti ya, tagwirani pang'ono, mwina tikangosiya mtengowo ukhoza kutilumisa njuchi. Iye, nanga ndinanena kuti ife Amalawi mu zinthu zambiri tinaphatikiza ndale ndi zinthu mwina za economy, ndale ndi nkhani mwina zimene manena apa za journalism, ndale ndi zinthu zambirimbiri, timakhala ngati choncho. Komanso ifeyo ngati Amalawi timafuna zinthu zambiri zoti mwina zaulere, ndikulankhula mofuna zikhale zaulere. Masubsidy. Masubsidy, zona kuti izi zikhale zaulere basi, zisachite muti choncho. So zimapezeka kuti zimapangisa kuti atsogoleri ndale ziziwavuta, chifukwa ife timayenera kuti timakhala mudziko mwathu muno kuti wandale ka MP kandi kansala apange zabwino zikhale zaulere, kandi kofini atigulire, ndazovuta zimene takhala nazo ife, kapali kupitisana ku sukulu atilipirire fees, kandi chani atipangire, ngati sanachite amene samabwereraso yayi kuti mwina pa mpando wache. So tinayika zambiri kufuna zaulere mu njira ya subsidy. Mankhwala kuchipatala mwakhala subsidy, fetereza subsidy, mafuta wachoncho. Ine ndili chikhulupiriro kuti pali subsidy, pali china chake chimene chivulare pamene pa chitukuko cha Malawi. Chabwino, Amvula ayamba choncho pochunga na tikuvomerezana kuti mafuta awo amayenera kuti akwere ndithu. Zona. Tokhatokhafe tikuopanso kuti akakwera ali ndi ripple effect, amakhuzanso zinthu zina zofunikira kwambiri zimene zikakweranso zimene zizi, mwina mwake anthu akhoza kuganiza bwanji kuti akodi boma likuyenda, tizipanga bwanji zinthuzi, Ochunga, potengera kuti mafutawo sitiphika mdziko munoyi, amachokera kunja, pali mafactors ena amene amakhuza mafutawo, nde tizipanga bwanji zinthuzi kuti tisamakhale ngati pakati pa mwala ndi chigulumwa? Ayi, zomwe kwambiri, Wanda. Choyamba ndivomere kuna mafuta adi akwera. Mukandifunsa funso lena kuti kodi akwera pang'ono, pakachitikati, katika mukuti macha Kuti pakatikati kapena akwera kapena kwambiri? Yes. Ine ndikuwuzani kuti tikatengera ndi mmene mafuta akwerera, Chigawo chino cha ku Africa mafuta sanakwere kwenikweni, komanso tikudziwa zonena kuti kusakwera kwenikweniko ndi chifukwa chonena kuti boma lachosa misonkho ina imene inalipo, imene imakhala, chifukwa mtengo wa mafuta uja tikamagula kumathira mgalimoto, ka mashini ka lawn mower, kumathira mu Sienta, nkhani imakhala yonena kuti timakhalanso kuna kuti boma akulowesamo misonkho yosiyanasiyana imene imakhala ikuthandiza zitukuko komanso ntchito zosiyanasiyana. Ndiye chimene chachitika, mukati muone, muona kuti msonkho umodzi, levy imodzi ya MAREP imene ikuoneka kuti ikusowapo. Ndiye chifukwa cha kuchosedwa kwa levy kapena msonkho umenewo wathandiza kunena kuti mtengo ukhale ngati wasikirapo. Komana akakhala kuti ma levies onsewo, misonkho yonseyo ayika amene nalili chimodzimodzi, in fact kuyikweza, ndiye kuti mafuta amene asosana akakhala pamenepo. Ndiye Pamenepopo ochunga mukamba za misonkho imene imakhala pa mafuta, mutchulapo wa MAREP. Msonkho wa MAREP ndi imene idakhazikitsa nyumba ya malamulo kuti pakhale msonkho pa mafuta, ncholinga choti tikamatenga msonkho umenewu uthandizire magetsi m'midzimu. Now uchoka bwanji nyumba ya malamulo isananene kuti msonkho umenewu uchoke? Tapanga zolondola pamenepa, kapena izi ndi zija zokuti kuziombera tokha paphazi nkumaganiza kuti mwina palibe anthu atimvesesa ngakhale tikuphwanya malamulo? Wanda, choyamba tingodziwa zonena kuti ndikuti zinthu zavuta. Chachiwiri, kungokumbusana, monga wanenera, in the statutory law, kapena kunena kuti inachita kukhazikisidwa levy imene inachita kukhazikisidwa ndi nyumba ya malamulo, by parliament. Ndipo nkoyenera kuti a nyumba yomweyo ya parliament amene angathe kuchosa. Koma ine sindingayankhe kwinako. Ndikhulupirira kuti aboma pamene amakhala pansi ndikupanga zimenezi akudziwa chimene akuchita. Koma ndimangofuna nnenenso ichi, kunena kuti kodi MAREP ntchito yake yeniyeni inali chani? Nkhani ndionena kuti magesi apite madera akumidzi. Kodi magesiwo amwapitisa bwanji ngati magetsiwo sakutuluka? Kuti tilibe wokwana? Aa, kumbukirani kuti ukapichira zinthu sizikuyenda. Yes, adakokoloka magesi ndi tropical storm. Ndi magesiwo simukupanga generate kumidziko, mupitisako chani? Osagwisa ntchito ndalama zimene zikuwapezera kuti magesi. Nkhani tu ndi imeneyo yonena kuti choyambirira, nthawi zina anthufe Malawi muno timapanga zinthu in reverse. Chifukwa choyamba tinakanena kuti tiyeni tipange enhance power generation, tiyeni tionesese kuti kunkula kapichira kumene kuti takonzako magesi akutuluka ndi mphamvu. Kenaka tiyeni tichite concentrate, kapena kuti tiyang'ane mbali ya distribution, kuti madera amene ali ndi magesi kale akhale magesi okwanira, samakhale ma blackouts. Fa ma blackouts aja amachita affect economy, amachita affect ntchito zimene anthu amagwira, zimene zimakhalanso zikuononga chuma cha dziko. Kenaka madera akumuzi aja, ndiye tikanena kuti ndalama izi tifuna tipite kumuzi, mukagawa magesi ake ati poti ukapichira sitinakonze? Na funso mufunsali ndila nzeru ndithu, tikukhulupirira kuti amaudindo akuyena ati ayankhe. Koma ine funso langa linali lokuti, ndikubwerezanso, misonkho imene ili m'mafutamo, pali ina imene tidangoyikako, non statutory levies. Then pali ina ndi ma statutory levies, idachita kukhazikisidwa ndi nyumba ya malamulo, kuphatikizapo uwu Wa MAREP. Wa MAREP. Ngakhale mukuwunikira bwinobwino kuti kodi ungamagawe chakudya kuti ku kitchen kulibe? Ya, komabe tinapitabe ku parliament. Yes. The fact that there is a problem now does not mean kuti lamulo lija ndiye kuti Sitiyenera kuphwanya malamulo at all times. Pamene That was my point. No, it's surprising. Mwa zimene tachita apa pasi, ngakhale cholinga chake anthu akhuza kumaona ngati nchabwino, boma likuona ngati lifuna kupanga zochenjera kuti I think msonkho utingogwira kaye nkhwiko ncholinga chokuti usakwere kwambiri, tulakwa. Yeah, kwambiri, chifukwa chili chimodzimodzi kunena kuti ndinali ndi njala, ndifa ndinaona kuti ana anga afa ndi njala, napita kukathyola nyumba inayo ndikuba. Ndikuba chakudya. Your stealing is not going to be justified by the nature of your kindness. Ngakhale zili zomveka, Wanda, kuti ati komadi munthu wamkuluyu ana ake anakafa, koma that does not mean you should break the law. Ndifukwa ndinanena kuti akuluakulu akudziwa chimene akuchita, ndipo ndikhulupirira kuti masiku akubwerawa atifotokozera bwinobwino za mmene ayendesera komanso mmene atayendesere pa levy imeneyi molingana ndi malamulo. Amvula, munthu amene akutimva, amene mwina sazimvesesa bwinobwino za ma levies, akutimva ngati kuti ifeyo tikudana ndi boma chifukwa chochosa msonkho wa MAREP ncholinga choti mafuta asadule kwambiri, pamene tikulikumbusa boma kuti msonkho umenewo simungangouchosa, ndi msonkho kuti udakhazikidwa ndi nyumba ya malamulo. Tikuti tili ndi boma lolemekeza malamulo. Apa tikuchita bwanji? Apa kufunsa choncho ndiye kuti mwina ife sitikufuna zabwino, tikufuna mafuta akhale odula kwambiri. Ndikukhulupirira kuti kamafunsa choncho tizoona kwa munthu amene mwina sazisata, chifukwa vuto lathuso ndoti sitimatha kufotokoza kuti tapanga ichi chifukwa Chifukwa chacho. Komanso apapa awayana awalankhula bwino, koma tsopano mwina ndangofuna ndakumbutse kuti parliament inali in session mulungu wathawo. Aphungu athu palibe amene analankhulapo kukhuza nkhani ya mafutawa. Amadziwa kuti mafutawa Akwera ndithu. Ayena kuti akwere ndithu, poonesa chikondi kwa Amalawi. Wina akadafunsafunsa. Nkhani imene ikanafunsidwa mnemo, koma ikanakhala even private member motion kuti ziyenda bwanji, akanafunsa. Now adasiyira Chakwera mwala wotentha kwambiri kuti tsopano Kodi umene ndi mwala wotentha? Ngosi wotentha umene zinthu zimene zimakhuzananso ndi ndale, kuti mu ku nyumba yokhala yachifumuko muzikhala ndi mtendere wanji? So Kupanda kuyendesa bwino mafuta, kodi kunyumba kwa chifumu kutha kutentha? Ndichifukwa kanena kuti ngakhale anapanga ndondomeko zoti tipange choncho, anapanga pone kuti andisitipanga bwanji, sanandiuze, koma anena nditipanga bwanji, kodi ndingokhala chete? Akangokhala chete, dziko lino mafuta chete timagula ndi forex, forex yokulibe. Awo World Bank sana. Akapito adati amaziwa ndithu kuti mafuta akwera kwambiri, tikadikira nthawi yayitali titha kukweza kwambiri pakamodzi. Bwanji tizikwezako pang'ono kuwapasa Malawi kuti azitolere, kenakaso pang'ono. Maganizo amenewo. Apa mpang'ono kuti mwina tiyembekezenso kuti Inde, akwerabe pamene mafuta. Apanga apa pang'ono, chifukwa ndanena kuti mafuta takhala tikugwira mati chanji? Mpiko. Nthawi yayitali. Even boma lina chitapita zinapeza kuti mwina zaka 2 mafuta tikudya chani? Price Stabilization stabilization fund. Fund, yes. Chifukwa choti maopa kuti tikagwera nthawi yakuti ya kampeni, ndiyo kuti ife tinunkha basi, zitheka yaye. Tsopano ndimene nanena kuti vuto lathu lalikulu ngati Amalawi, timayembekeza zinthu zambiri kwa mtsogoleri kuti iye mtsogoleri apereke. Ngakhale pamene timatchula nkhani ya COVID, anthu amalankhula bwanji? "Oh, iye president akanapanga zakuti, president akanapanga zakuti," kumulimbikisa kuti aphwanye malamulo ena. Iye akanachosera MRA makuti makuti, oh, akanapanga zakuti, akanapanga zakuti. Zinthu zimene sizimakhala zotheka, koma chithunzi chimaperekedwa nchoti sitimafuna zinthu zaulere. Fetereza posachedwapa. Timanena nkhani yayikulu kwambiri kuyilankhula ya fetereza. Tibwerako kumene ku amvula kufetereza. Kufati kuonanso kuti mtengo wa fetereza ukhala ukwera. Ndikubwera kwa Ochunga. Ochunga, misonkho ilipo yambiri. Kwambiri. Kuli wa Malawi Energy Regulatory, amera amatengako kansonkho kawo. Awa okonza misewu awo amatengako kansonkho kawo. Pano yamba kumanga zipata m'misewu mukuti azonjezera kupatula kumafutako. Amalawi Bureau of Standards amatengako msonkho wawo, Distribution Fund amatengako msonkho wawo, carbon tax uja poyamba timadula tikamapanga maujeni ma COF, adauponyanso kumafuta, kuphatikizako Price Stabilization Fund. Now ukaiwerenga misonkho imene, kupatulapo wamalepo achosapo, ndikuti tili ndi 1 2 3 4 5 6 7, ndikuti tinali ndi 8, tachosapo umodziwo chifukwa chokuti anthu ena akuti kumalepo kuli chipwirikiti ndi amalepo sakugwisa ntchito ndalama zawo chifukwa choti kuli zofufuzana kuti zimayenda bwanji mbuyomo, nde kuli 30 billion imene yangokhala mu akaunti. Nde munkuganiza mwawo amene amaganiza kuti bwanji msonkho umene tingauchose padakali pano umene suoneka kuti ambiri sakuwa ndi uwu, chifukwa choti justification yake ati akomatu ali ndi ndalama zimene sakuzigulisa, 30 billion zimene zatoleredwa, koma they can't use it because they have to put their house in order first. Now my question is, pali ina imene si yaujeni, sidakhazikitire nyumba ya malamulo, bwanji sidaganiza kuti tichose imeneyoyo ngati cholinga chathu nchokuti mafuta asakwere, number one? Number two, anthu ena akuti ma priorities athu sali bwino. Timapezeka kuti ndalama bwezi zimene tikumagwisa ntchito mwina kuti nthawi ngati imene izi tithandize imene taonera maboma anzathu, tamvapo maboma ena akulengeza kuti iye atithandiza, ife zathu timangozidya, umayenda m'misewu mu uyo lede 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 lede, umalowera malo ambirimbiri. How do you say, how do you explain that, or how do you help to solve this puzzle, Ojunga? Ayi, choyamba ine ndivomere kuti ma levies kapena kuti misonkho pa nkhani ya mafuta ndochuluka, ndipo tikakamba mwina ku chigawo ngati kuno ku Southern Africa, ndife dziko limodzi imene mafuta athu ndokwera kwambiri. Ndimaona ripoti imodzi imene yatulutsidwa mwezi wa Marichi, pamene amafotokoza za kukwera mtengo kwa mafuta kamene kuti kudula kwa mafuta mchigawo chino cha SADC. Malawi ndithu tili mu top 10, tili ndithu ndingoti not top 10, actually top 5, dziko limodzi limene Amadula mafuta kwambiri mafuta. Okwera kwambiri. Izi ndi zinthu zonena kuti titati tikhale pansi ndikuziunguza pang'ono pang'ono, titha kumazisintha. Poyamba ndikupasani chisanzo cha nkhani ya misewu. Nkhani ya misewu inakakhala kuti misonkhoyo ikugwira ntchito munjira yonena kuti aliyense nkumatha kuona kuti koma apa ndezikuyenda, kawirikawiri anthu sayankhula zikakhala kuti zikuyenda. Anthu amayankhula akakhala kuti sakuona kuti misonkho yawo ikugwira ntchito. If you put as many levels as possible, koma output kapena kuti zotsatira zake ndizooneka, tangible results, most times people will not complain about those levels. Komanso pali nkhani iyi ndimafuna ndinene yonena kuti tayika ma tollgate. Yeah, ma tollgate aja ntchito yake ndikuti atolere ndalama, ndipo ndalamazo zikuthandiza ku nkhaniso yotukula chitukuko cha misewu. Titati tagwiritsa ntchito bwino ndalama zija, komanso mwina taonjezera ena apo ndi apo, ma tollgate aja ndikumagwiritsa ntchito bwino, fata amfa kale anthu ayamba kale kusolola kumene kuja, ngati zinthu zikuyenda zitha kuthandizanso kunena kuti misonkho imene ya misewu yomweyo imene tinayika kumafuta ikhale ngati tachepesa kapena kuchosa. Tiyeni tipangise zonena kuti mafuta asakhale okwera kwambiri. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti mafuta ndi amene tikugwiritsa ntchito pa chitukuko cha dziko lino mosiyanasiyana. Nkhani ya mayendedwe imadalira mafuta. Komanso pali mabizinesi osiyanasiyana amene amagwiritsa ntchito mafuta directly. Tilekeze anzathu amabasi kani masienta, ngakhale mashini, mafactory opanga zinthu amagwiritsa ntchito mafuta, achina diesel ndi zina zotero. Kutanthauza kuti mafuta akhala kuti ndokwera, ndiye kuti katundu amene akupanga nayenso akhala okwera. Katundu akakhala okwera, tiyembekezere kukwera mtengo kwa zinthu zayenera kuti zikwere basi. Zikakwera, munthu amene ali on the ground, amene ali kumudzi, ndikuti avutika kwambiri. Nchifukwa chake boma imayesesa kusewera ndale zonse zimene ingathe kutha kuti misonkho kapena kuti mtengo wa mafuta uzikhala wochepa. Koma pomaliza, molingana ndi funso imene mwandifunsa ija, inebe ndikuona ngati kuti tithapezabe njira zonena kuti tiyeni tichepese kugwiritsa ntchito ma forex reserves athu. Pali zinthu zina m'Malawi muno zimene timagula zimene titha kumayamba kupanga tokha. Ndipereka zitsanzo ziwiri. Anthu kawirikawiri tikamakamba nkhani ya ma forex reserves consumption, timakamba nkhani ya mafuta, timakamba nkhani ya agriculture input products, tilekeza china fertilizer ndi zina zoterozo. Koma dziwani kuti pali nkhani ina imene sikambidwa, ni nkhani ya ma pharmaceuticals, nkhani ya mankhwala ndi zina zonse zakuchipatala. Mukudziwa kuti pali mankhwala ena amene mwamuno Malawi titha kumapanga? Pala china Panado ndi zinzake zimene titha kumapanga konkuno. Tafika poti chamapanga Panado? Titha kumapanga bwinobwino, titha kumapanga bwinobwino. Situpanga ifa. Chimene aha, nkhani ndimeneyo, sitimapanga zinthu zinazi chifukwa chonena kuti timakondwerera anthu. Alipo anthu ena amene amasangalala kuti katundu tizigula kunja. Pamakhala kawo kapamwamba. Chifukwa exactly, tikamagula kunja, alipo ena amene amapeza cholowa in the importation process. Nkhani ya fertilizer mundiuza kuti tauzana kuti in the next 5 years as a country tifuna fertilizer tizipanga konkuno, ndizotheka, ndizotheka. Pali zina ndi zina zimene tingathe kumagula kuchokera kunja zotithandizira zimene zozo, ndi kuti tokhala kuti tikuchepesa ma forex reserves consumption amene akuchitika pano. Achunga. Tikatero ndi kuti kwinako zitha kumayenda. Ndipita kwa Mvula, ndaona kuyimika mkono. Yes. Kumva na Achunga amene mukuyankhula ngati munthu wandale. Andale tamva kumayankhula amene mukuyankhulira inuyo apapa, ndipo ine nimadabwa pano pachunga kuti mmene ankayankhulira anthu amene ajawa nzeru nakufunsaniso. Munandifunsa mkangwani. Kuti chimachitika ndi chani anthu aja mukangowaponyera ballot ndikuwayika pa mpando paja Kusinthira. Amazabalalika, kudabwa kuti kodi nzeru zija. I really want to understand. Mwina tichite ka survey, ka study, tione kuti what is it with politics and power zimene zimadya nzeru zathu, chifukwa mmene muyankhula papa, ma milestones amene mukunena awawo, 5 years sindingapange fertilizer, tidazimvapo. Panopa kuli zi ngati kuti sitikuona. Kodi nkapamwamba kakutipweteka dziko lino? Dziko lino likuvutika chifukwa chakatangale, zipupu, chifukwa tikamati kapamwambapo tikhala tikapasa ulemu, koma kuba, anthu afuna kumaba ndalama za misonkho ya Malawi, ochunga. Ayi, ine ndinene zonena kuti anthu nzeru nayankhanso mpulogalamu yake kwanji kunena kuti nzeru tikumalawi kuno ziliko, ndipo tisamadererane. Anthu akamanena kuti Amalawi saganizo, Malawi is a hopeless country, ine ndimakana. Amalawi aliko anzeru, Amalawi aliko okonda dziko lawo, koma. Nzeruzo ndi izo, koma nzeruzo tsopano zimafuna kuti muzipange implement, zigwire ntchito. Zongolemba m'mabuku, zongolemba m'mapepala ndi zosathandiza ngati simungathe kuzichita on the ground. Koma kuti zichitike zimafunika pakhale willpower, willpower mwa ife ngati Amalawi kunena kuti tifuna dziko lathu lisinthe. Ndi chifukwa chake munthu kunja anzathu amatha kunena kuti iwe ndakuona, mnaona maiko ena kuti ali munthu ukakhala kuti ukuyendesa galimoto ndikutenga zinyalala, kutali. Zinyalala ndikuponya, samabwera ndi apolisi, Ayi, amabwera ndi citizen zako. anzako, yes, amene akuyendesa pambuyo pako. That's willpower that I'm talking about. Komanso pali political willpower. Anzathu andale, maka iwo amene ali ku maudindo mu parliament, komanso iwo amene ali mu executive, amene akuyendesa boma, achakwera ndi cabinet ndi ena onse amene akuthandizana nawo, kodi mtima ulipo wonena kuti Malawi idi isinthe ngati dziko, komanso zimene tinkafotokoza ndi kulonjeza Malawi kuti tithe ndikuzichitisa? Akukhala kunena kuti anthu ena pamenepo akukhala kuti ena they're not as committed, sizingatheke, chifukwa running government machinery is not a joke, komanso it's not a one man syndrome. Ndi zinthu zofunika kuti tonse tibwere limodzi, kuchokera ku head of state, cabinet yake, parliament, parliament tikambenso nkhani ya opposition, tikambe nkhani ya ngakhale ifeyo ma CSOs, media ndi ena tonse Amalawi. Are we really tired of our poverty? Kodi tinatopadi nkufika pa nyengo linena kuti iyayi, zivute zitani, tifuna Malawi asinthe? Asinthe. Ndimona kasinafikepo. Chabwino, Amvula, ndaona mayamika mkono. Ndimafuna ndikufunseni kuti kupatulapo misonkho imene timakamba ija, imene ilipo 8 yonse, utawugwira nkhwiko wa malipu, koma tikudziwa kuti sitinasate malamulo pochita izi, nde timva kuti zikhala bwanji anthu ena akaona kuti zimene akutero. Koma kagulide kwathu ka mafuta, mafuta akuchokera kunja, ni mbali inaso imene anthu ambiri amakhala kudandaula. Anditaona mpungwepungwe mbuyo monsemu kuku kunokumawu, anthu akufunsa kuti tikusankha njira yanji yogula mafuta awa. Takambapo za ma middleman. Chifukwa chani sitimafuna kupita straight? Timakonda madobadoba ndi amene azikatigulira zinthu nkumayonjezerapo kawo kapamwamba, zinthu makhala zodula. Nanga kayendesedwe kake akafika, transportation yake imakhala yotani? Amvula, tikamaunika zonsezi, kodi are we serious ife kuti timafuna ti mafuta athu kuti akamakafika pa pampu azikhala kunkomera Mmalawi wosauka uja, kapena zimene zonzongonena pakamwa? Chilungamo chake nchokuti it will never happen, chifukwa there are a lot of people amene ali ndi ma interest awo amene afuna kumadya throughout the process, kuyambira kopanga procure ako kafika kogulisa pa pampu. Amvula. Zimene wayankha, walankhulapo Wanda, nzoona. Ndiyambe imene walankhula yomaliza iyi, koma ndisanafike kumeneko mwina namati ndilankhulepo pang'ono zimene analankhula wayana, iwonso unalankhula. Mavuto athu akumalawi kuno ngonena kuti tili ndi ka tax base kochepa. Zofuna za ife, mmene anzathu azungu anatiponya uko, ndi kuti timafuna timapeza ndalama za msonkosonko, za ku MRA, za ku road fund, so tax base yathu ndiyochepa. Ndi zimapezeka kuti tikupanga tax anthu omwe omwewo. Ndi mamasata, normally anthu akamakhala za tax base amasata madera amene mwina amanena kuti areas of exclusive consumption, kumene inuyo mukunjoya nokha inuyo. So galimoto ndi chimodzi, manena kuti awa adalemera, anagula galimoto. Kodi galimoto padakali pano timayitengabe kuti ndikulemera? Iya, Sitimayitenga ngati kuti mode of transport? Sindikulankhulira anthu, koma ndikunena kuti pongoganiza anthu amanena kuti ati kuti awa ndopeza bwino, amadziwa kuti awa alili ndalama azilipira, chifukwa msonkho amawikapo kuti anthu amene awapanga target azikhala ndi nthawi yolipira. So what I'm saying is tisaphwekese. One, tilibe ifeyo ka tax base kotithandiza. That's why amafuna, we are overtaxed. Amalawi amalipira misonkho yambiri. Even anthu amene akumuzi amalipira misonkho pogula sopo, popanga chani, zambiri mbiri zimakhala zilipo. Two, chimene chikutipweteka pano kwambiri ndi kusakhala ndi vision kuyambira atsogoleri. Tilibe masomphenya. Tinalibe. Ndi pano mmene tikuyamba za Vision 2063, mzoona kuti sitinakhale ndi vision yathu. Inaliko ya 2020, inaliko. Inaliko, koma sina inali politics. Anthu anayimata kukhala ngati ya UDF, so it was never quite implemented imene Amalawi tina. Anzathu aku Rwanda anabwera kuzaphunzira kwa ife, koma anzathu aja zinapindulira zimene ifeyo tinayika m'mabuku. So tinalibe vision, because tikanakhala ndi vision, Wanda ndi Wayana, tikanakhala tili pena pache pa zimene mwana ankhula zinazo, zonena kuti tikanasuntha, chifukwa choti. Tikanakhala ndi vision, tikanayamba kunena kuti kodi ndalama zathu tiziyike pati? Umayika ndalama pamene zingapindulire ndalama zina. Kutchula za magesi, vision yoti magesi alipo kakuruwo, kakushire komweko, kakusongwe, kaya kuti ina tikudziwa zochitika chitika zinachitika zopanga study, feasibility studies, koma we have never put it as chinthu chofunikira. Uyu anapanga, analankhula za fertilizer. Fertilizer amafuna magesi ambiri. Magesi omulibe pano. Tili ndi bauxite pamulanje, nothing. Tili ndi madera ambiri mbiri okhuzana ndi kumene kuli miyala yoti mina tingathe kuyikumba, koma zinthu zifuna chani? Magesi. And tinawuza akayerekera aja anazabwera kuno, ife kumalipira mafuta ma 30 tana mafuta amalawi. So because we didn't plan zoti kusogolo kudzapanga bwanji. Tikafika nkhani ya mafuta, vuto lalikulu lathu ndi self interest, chifukwa anthu omwewa onyamula mafuta ndamene amapanga sponsor zipani za ndale. Tsopano amene amapanga sponsor zipani za ndale, that's where my choice amayendesedwe amafutawo amakhala okomera omwewo amagalimoto, because you find that tanker imodzi, I mean chibogi chimodzi cha train chimatha kunyamula ma equivalent ya magalimoto 5. Malori Matanka 5. 5, yes. Matanka 5, but panopo 1% imazira kuchani? Ku Ku rail. Train, yes. 1% zambiri zimachokera Zimachokera ku matraki. zimapezeka kuti kuchoka Tanzania, Mozambique. Even kuti njira yoti mafuta achazibwera by water or kukapanga connect to Tazara, simpler things kuti ziwatengera pachipokapa kuwaseseresa ma transshipment ndi akhale amalole, koma timalolera kutumiza malole 20 kupita ku Beira kukatenga mafuta, malole ambirimbiri kukatenga mafuta ena. Timalolera kugula mafuta aja modula kwambiri using forex imene ife tilibe. Ndalama zimene timakongolazi. Zimene timakongola. Ngongole zathu tilibe. zafika 4 ndithu, trillion. yeah, 4 trillion. Timapezeka kuti And the tikugula. deficit pano yongokwerabe 800 billion. And then mupanga kampani yanu ya boma. The idea of kupanga kampani ya boma njonena kuti imene ikhale price leader, izipanga provide mtengo wa zinthu mochipa, koma mapeza kuti kampani ya boma ija ndi imene ikubweretsa zinthu zodula, and malo moti mukhale ndi forex, ka forex kakupita kugula mafuta, kuti mafuta aja akugulitsa ma DPU, muti chani, machani machani, ma system ena amene umaona kuti tsopano nanga cholinga Ah, Amvula, I know we can go on and on and Let on me and talk on. about the last one item that I wanted to say was about the zambiri zimene mwachula apa. Tilibe masomphenya onena kuti it is import substitution. Tikamabwereka Amwene okhali ndalama, masomphenya amene ndi ndani? Amalawi tonse. Ndife Amalawi tikakhala tonse. nawo tizachita implement bwanji? Yeah, so pana Amalawi tonse, but makamaka amene awakha boma pa nthawi ina iliyonse akhala Andani? Aboma ngati apapa tinelo Chakwera ndi boma lawo. So last time anali apita Mutharika ndi boma lawo, kamwina ako anali ena ndi ena choncho. So nanga si mene lero tilibe masomphenya? Timapanga use ma manifesto yatimapanga tili kunja kwa boma, tisakudziwa zimene zili mboma muja, mulibe ndalama, tisakudziwa, koma tikufuna tingopeza tilankhule choti atipase mavoti. Ndiwopanga promise anthu fetereza ndikupasa, mukudziwa pasi pa mtima kuti njira imene njoyipa. Mukudziwa, wandala yense amakhala kudziwa kuti ndikunena za fetereza ndi chinthu choyipa, and koma akabwera mkati muja akagula fetereza uja ani ma embassy monse mukataa kuti kumene kumapangizo fetereza, malo moti tigwirizane ndima kuti makampani tungatadi makimene kuti makampani ngati SRFF, ife timasankha kukagula kuzera ma middlemen. Madobadoba. Simafuta ngakhale ma spare part kandi Escom ikagula kuzera Kwa madobadoba, pamene kuti as Escom it can buy from China. Chabwino. But warawe dobadoba. Chabwino. So pano zinthu zambiri zimene zimakhala zokhoterako. Chabwino, mukuonera Hot Current kuchokera kuno ku Times Television, TTV, Times 360 Malawi Facebook page komanso Times Radio. Tupita ku break, tikachoka kumeneko tipitirire ndi nkhani zina. Khalani pompo. Pa mphindi ina iliyonse china chake chimakhala chikuchitika kwina kwake. Kufufuzafufuza. Amene tili pachochi. A suspect. In a statement released on July 1, 20. Ndipo anthu ambiri timakhala ndi mafunso osiyanasiyana. Kodi zachitika kuti? Zachitika motani? Nthawi zanji? Kodi Kwagwanji? Onerani programu ya Kwagwanji pa Times Television Lolemba mpaka Lachisanu nthawi ya 9:30 mmawa kuti mumve zomwe zikuchitika mdziko muno. It's about time. Participate in any of our programs. Send your opinions anytime on Times TV and Times Radio via SMS to 1895. Terms and conditions apply. It's about time. You can get the latest news happening around you right on your mobile phone by subscribing to 1895 on Airtel. For English news, send Times to 1895. For Chichewa News, send Time to 1895. For TNM, send the word Times to 1895 for both Chichewa and English news. Stay updated with current affairs with Times. Terms and conditions apply. It's about time. Ndiraninso pamene tikupitirira ndi programu ya Hot Current pompano pa Times Television, TTV, Times 360 Malawi Facebook page komanso Times Radio. Ndili ndi Ochunga Wayana Chunga komanso Humphrey Mvula Amvula, kupitirira ndi programu yathu. Aliyense ndimpasa mphindi imodziimodzi kuti titseke nkhani za mafuta nkupita nkhani zina. Kutseka kwake nkokuti, kodi tikudziwa kuti mwina mafuta wasadakwere mmene amayenera kuti akwerere, pazifukwa zokuti mwina adakangoti, mwachitsanzo, kuti akwera 50%, Amalawi akadati what? Now tikhale ndi chiyembekezo chotani? For how long are we going to be living moyo wonamizana kuti I think tingoagwira kaye pang'ono kuti anthu asapse mtima, kapena tingovumbulusa kuti tipse mtima, tizilowere, then we should move forward? How should we do this? Because I know for a fact kuti sitikhalisapo apa, because sipamamene tikufika ayi. Mafuta akwenabe, akwerebe, koma tikuchita mwina pang'ono pang'ono. Tizipanga chonchi kapena tingopanga basi, kenaka tizilowere and then move on? Komanso taona maiko ena atsogolera kubwera kumalankhula, anthu kuwauza. Is this the time that we need our government to talk to us and give us assurance? Chifukwa cha anthu ife timakhala chifukwa cha hope. Popanda hope tilibe chiyembekezo. Tiyambe ndochunga. Ayi, kumaliza kwanga pa nkhani ya mafuta, Wanda, ndiyankhule motere kunena kuti kukweza kwa mafuta, it was inevitable. Ndi chinthu chonena kuti chimayenera kuti chichitike ndipo timadziwa kuti chichitika, koma ndi chinthu chonena kuti mwina panali zinthu zina zimene aboma amafuna kuti aziunikire. Komanso kumbukirani kuti board ya MERA panalibe, fa board ija ina ija inachoka, ndi amembe amafuna abe kuti board ya nyuwani ibwere kuti izapange endorse kapena kuti izamalizise kuti mitengo isopano iyambe kugwira ntchito. Mukandifunsa kunena kuti kodi kusogoloko kuli zotana Malawi, ayi, ine ndigwirizana ndi mawu amene Akapito anayankhula kunena kuti kuli bwino kuti mafutawa azikwera mwina pang'ono-pang'ono kusiyana nkunena kuti tizikhala ngati kuti tikuwaphimba, kenaka siku lina nkuzangotulukira kuti talephera kuwaphimba ndi akungokwera kwambiri. That big jump nthawi zina matha kuononga zinthu kwambiri mwakamodzi. Kuli bwino mwina pang'onong'ono, tizikhala ngati kuti tikuonanso kuti kodi kunjaku, chifukwa mafuta awo sitimapanga tokha, akutuluka kuchokera kunja, tiyenera kuvomereza mmene zinthu zilili komanso nkumakweza molingana ndi mmene zinthu zilili. Kumbukiraninso kuti kuli nkhondo ya ku Russia ndi Ukraine imene ipitirizabe. Ngati nkhondo imene ikupitirira, ikhalabe ndi effect kapena kuti pakhalabe zosatira zimene maiko onse aziko lapansi akhala akukumana nazo pa nkhani ya mafuta. Chimodzi chimene ndimafuna ndinene nchonena kuti maiko ena, maka anzathu akuluakulu, ayamba sono kumaona njira zina zonena kuti kodi what are other ways can we invest into zofuna kutithandiza kuti tizikhala ndi energy, kapena tizikhala malo moti tizingodalira mafuta, petrol, diesel nthawi zonse. Komanso munakamba nkhani ina yofunikira kwambiri pamene ndikumaliza, kunena kuti anthu mukakhala kunena kuti mukuwabisa nkhanizi, zimatha kuvuta. Koma nthawi zina kuli bwino kholo kuyitana nake nkunena kuti pano zinthu mwina muona kuti sizikuyenda, munthu une contract yanga yatha, andichosa ntchito, ndiye chimenecho chitachitike ndi chakuti chakuti chakuti, ice cream uja sitimathanso kudya, zakuti zakuti zakuti, zimathandiza psychologically kuti pachitike acceptance. Kusiyana ndi kuti uzidya nyama ukongola ndalama kwa neighbor. Ah, kwambiri. Ndiye aboma nawonso anakhala kuti abwera ndikumafotokozera anthu pang'ono-pang'ono kuti ngakhalebe onse sangavomereze. Koma zimakhala zabwino kuti tiziyendera limodzi, maka pamene akutifotokozera za zimene zikuchitika pa nkhani ya mafuta. Amvula, yakwana nthawi yokuti aChilima ndi aChakwera atiyankhule ngati Amalawi. Paja ankatiyankhula kwambiri Ndikukhulupirira kuti asanakhale pa mipando. Choyamba nchonena kuti kupita chitsogolo, kanda Chilima, kanda Chakwera, mwina anthu andale tisamaname zinthu zimene kutsogolo kuti tidzazione, chifukwa ngati sitimanama kuti mafuta achipa, koma tachoka pamene paja sitilankhule china chilichonse. So mwina kulankhula kwa Malawi, kuwalankhula china, umodzi umafunika. Mabungwe, ndinakondwera kukamva kapitiro achereni ndi ena chakandani andani awa chimene athu ma minibus amoamo. Coxley Kamanje. Akupanga program ndi ndani nyamata? Chawezi. Chawezi. Yes. Analankhula mwachimvekere bwino. Analinso Chisomo Ngulu, yes. So zingakhale bwino kuti Amalawi tizikhala kugwirizana bwinobwino, chikoma zoto nkhani imeneyi opposition sakuyilankhula, chikawafuna chinthu chimene chinyerere ngati mwene chipako kuti asiyire na Chakwera, taona apa kanacho chani. Mvula kasoka wawo. Napanga withdraw. Chimunyerere. So muzoona kuti pamenepo timakhala sitimagwirizana, sitimalumikizana. Sunamve wina aliyense, kandi wa UDF, kandi wa DPP, kandi wa chipani chanji, kuti abwere poyera kunena kuti akuluakulu, nkhani ya mafuta iyi is real. Is real. Ngati mene inayi za COVID, imakhala ngati mwina ndiye yangokhala yatonse atonsenso a MCP. So mwina kukhala pamodzi kumakhala bwinobwino. Chomaliza chimene mati ndinene, munyumba wayana wanalankhula kuti munthu ntchito yatha umakhala pasi ndanako kunena kuti koma panopo simuziona poloni uja, simuonaso Cereal. Simuonaso chakuti chakuti. Simono ife zimene sitimachita. Chifukwa chani? Ndapemphe a president ndi nduna zawo ndi wina aliyense, pa nthawi imene zinthu zikuvuta, pali zinthu ziwiri: umachepesa madyedwe, umachepesa magwirisidwe ntchito a zinthu. Koma tikukakamirabe kuti mwina nduna zizikhala ndi mafuta 1500 2500 liters. Ka wina wake magalimoto apo azingoyenda onse, kanda Escom, kanda achani, azingoyenda mwachisawawa. Tizipangabe zinthu zija zokhala ngati mwina palibe chimene chachitika, tizibwereka. Akadamba iwowo kuchepesa zawo zonona zawo Kozi kuti tivutike limodzi ndi Amalawi. Kuvutika ndi mbali ina, koma akachepesa ndalama zisevako. Ti ma quantities obwera azichepa. So zimene zija zinzoti mwina tikanakhala tiziphunzira kuti austerity measures under difficult times amafunika, koma timafuna ma citizens apange austerity measures, ife tikukhalabe. Ngakhale ma MP palibe tsiku lina anaona kuti mafuta ma entitlement wa Kuti lero tisalandire ka sitting ka kuti kakathandize. Zinazi ngazamafuta zomwezi sitimafuna. Andi zimene zimwena kwa ine ndi chimene ngapempha Chakwera, aChilima ndi ene bwina aliyense amene amaziona ngati mtsogoleri, zimakhala bwino kuti tizichepesa zinthu, austerity measures. Achoka parliament osalankhula za austerity measures ma MP, ine ndimembeza kuti anenatu Kuti budget ikutivuta, nde tipanga ma austerity measures. Tidangowamva kuyankhula nthawi jamakamba za recovery, yes. A president koma polankhula sitikupaona pamene akupanga kuti kodi where are you effecting it? And analankhula president and no one of the MPs mu parliament echoed it. Palibe naye chula ngati nkhani. Chifukwa choti sakugwirizana nazo. Yeah, because sakugwirizana nazo. Kwakuzanso iwowo. So look, a president said anapanga signal kuti mwina zikuzotheka, koma pozo zikuzotheka paja palibe. Now a president wabwanji sakukhalapo ndi chidwi kwambiri kuti ndinakamba za austerity measures, where is it? Is he pushing pang'ono pang'ono? Can he not stamp authority and declare kuti ndikuyamba ndineyo MRA, zilidula ni msonkho? Namva mbuyo mwanzanga malowesa masimenti chanchani, ine I want you kuti muzindilipisa msonkho. I want kuti ndizilipira msonkho, ndikhale citizen wabwino. I don't want some of these benefits. Tsopano imene vuto la chimenecho ndionena kuti zinthu zili katimu, those are constitutional issues. Munthu kuti azilandira, munthu azipanga zakuti, azipanga zakuti, zili malamulo athu amene kani maboma ambuyo anazivomereza, anakhala ku nyumba ya malamulo. Sizimasintha, Mvula. Nanga zimakhoza kupita nyumba ya malamulo, Ndimene iyi ndanena yatha kuti nyumba ya malamulo. Ndimene ndanena kuti iwowo a nyumba ya malamulo. Sanayilankhulepo china chilichonse. Ifezo chimene machitika ivi, nthawi yathu ikutha, zimakhala ngati kuti zinthu zina timene nazika ifeyo, as if we can change them, ngati kuti wina akanachita kuti kafuti. You can change Like them, somebody has put a wonder. gun at our head kuti I izizi wonder. muzipasana ulo pasavute. I mean, we can go to nyumba ya malamulo nkukanena kuti izi tinkaganiza kuti moyo ukuyenda bwino, titha kumadya izi. Kwa cha nyengo zimene tikudusamo. Izi zichoseka. Izo ndizoona, that's what should happen, but it cannot happen before you've changed the necessary law. Yes, I agree with Do you, want but I to say be kuti we must be seen Eh. kuti we want to change them. Yes, but because we can only change when somebody has I initiated agree that. with you, Wanda. That's why in I have put my gun on the MPs, because none of the MPs, okay, the government has not been pushed by anybody. Even my CSOs, they haven't pushed the government or to talk about it, we are demanding this. Things must change. Chifukwa cha nthawi tichokaku pamenepo. Ndi nkhani yayitali imene imene ikuonekera pamene papa. Panali nkhani ina imene inachitika m'mbuyomu pamene mmodzi mwa ogwira ntchito ngati zathuzi adamuyitana. Statement ya polisi akuti adamuyitana, koma ku polisi samakuitana. Mali malo ocheza ndi ambiri, ku polisi sitimakacheza. Akakuyitana kumene kujaku nkumakhala usakupita kwanu nthawi yayitali, amakhala kuti chilipo chimene akupanga. Now, to cut the whole story short, zikuoneka kuti amakamufunsa mafunso chifukwa chakagwidwe ka ntchito yache, zimene anthu ena anena kuti chifukwa chani mukupanga izi? Mudziwa bwinobwino kuti tili ndi ufulu wokuti tizipeza nkhani nkuzilemba. Mmene amakambira even bungwe loona za olemba nkhani mdziko muno, a MISA, akunena kuti ngati tidakhazikisa lamulo la access to information, likulolanso kuti ma whistleblowers komanso ma sources athu tizachita protect, chifukwa that's the only way pamene mungakumbe zinthu zimene nkhani, zinthu zimene anthu akubisa sayika pambalambanda. Umayenera kuti ukafufuze ndi ma investigators, investigative journalism, amene amakafukula nkhani zimene zizi. Ndiyeno tikamakafunsa, umakawuza kuti ndekuti we are defeating the whole purpose of investigative journalism. Wayana yambe nkhani imene timanena kuti ndikawerenga section 37 ya malamulo a dziko lino, mwina ndiyambire pa section 36 imene ikuyamba za ufulu wa atolankhani. Akuti kuzakhala ufulu wa atolankhani pamene tizakhala ndi ufulu wolengeza, and ndiwerenge mwina Chingerezi: "The press shall have the right to report, publish freely within Malawi and abroad, and to be accorded fullest possible facilities to access to public information." Akuyenera kuthandizidwa kuti agwire ntchito yawoyo motetezedwa muziko muno. Now, tikamaona zimene zikuchitika pamene pacha, tikufuna kupereka chithunzithunzi chotani kwa olemba nkhani, pamene munakambapo mmene mayamba nkhani imene kuti komanso olemba nkhani ali ndi udindo? Ayi, ndiyambire mbali yomalizayi, kunena kuti ife ngati atolankhani tili ndi udindo ndipo tiyenera kugwiritsa ntchito maufulu amene tili nawo komanso nzeru zimene tinatenga mkalasi pa nkhani za utolankhani kuthandiza Amalawi, mosafuna kuwononga koma mofuna kumangirira dziko kuti tipite limodzi kusogolo ngati Malawi. Koma kuti zimenezo zichitike, kuti mtolankhani agwire ntchito bwino ngati mmene tikugwirira ntchito kuno, payenera kukhala maufulu komanso chitetezo chimene mtolankhani wayenera kukhala nacho, ndiye malamulo akumuteteza ameneyi. Nkhani imene inachitika ija is unfortunate, ndine motero kunena kuti mchaka cha 2022 sitikuyembekezera kuti tizikhalanso mpaka na a MISA na MISA kumakalimbana ndi aboma, nkhani yonena kuti iyayi, mwamanga mtolankhani. Timaona ngati kuti mayiko ngati UK, America kumachita comment kuti mupangiranji zimenezi. Mpaka ma donor kumaoneka ngati anzeru pa nkhani ngati imeneja. Ine ndikuona ngati kuti zimeneja nzachikale. Koma ndinene mawu awa kunena kuti Attorney General, chifukwa nkhani imeneja, tifukule nkhani imeneja. Apolisi sanangontenga munthu chani? Na pamalamulo apolisi, they can initiate arrest, atha kumanga paokha ngati akupanga investigate story. Komanso nthawi zambiri pamakhala aggrieved party kapena amene munthu amakadandaula. Amene amakadandaula. Attorney General akunena kuti zimenezo sizikutani, sizikwaziwa. Kodi Attorney General anakhala kuti anadandaula ndi iyeyo, kona apolisi ku Area 30 anganene kuti ndi Attorney General amene anadandaula? Sindikunena moteromo, kwa ndikungonena that scenario kuti angavomere mwina e, mwina ayi. Amalawi mugamula nokha. Koma ndinene ichi kunena kuti mmene zinakhalira ndi mmene anaziyendesera, zikuoneka ngati kuti pakubweresa mantha kuti atolankhani sangathe kugwira ntchito yawo momasuka. Ndipo mukamatero, chimene chimachitika, aboma ndikupempheni, anthu amayamba kukayikira kunena kuti aa, ndiye kuti mwina pali zina zake zimene mwina mukubisa. Koma mukakhala kuti atolankhani aja mwasiya ayankhule, atokota, amatopa, ndipo ngati zaboza anthu amasiya. Koma mukaoneka kunena kuti mukunena pake mufuna muzamange maunyolo, mmapangisanso pena pake kunena kuti ndiye mwatume sopena kukhale ngati kuti ndi nkhondo mukuyambana nawo. Ndiye it's a very unfortunate what happened, koma monga mmene analengezera Attorney General, Apepesatu. anena kuti sizachitikanso. Apepesa. Anena kuti sizachitikanso, ndipo anena kuti ofesi yawo akuti sizikuwakhuzayi. Chabwino. Tikhulupirire. Amvula, inuyo ndi ine ndiwayana ndi atolankhani. Inuyo inu ndi an expert wa woyankhulira zinthu zambiri. Munaziona bwanji zimene zachitika? Ndizikupereka chithunzi chanji Mmalawi unoyo wa 2022, Amvula? Kwa ine ngati munthu, sindimakhulupirira zomwe amanga atolankhani. Iyo ndiye statement yanga yoyambira kusegula kulankhulapo. Sindimakhulupirira zomwe amanga atolankhani, komanso ndimakhulupiriranso kuti kandi mtolankhani, kandi wanda, kandi wayanawa, azikhala ndi udindo, kukhala ndithu zimene tingathe kuchita, tichite zinthu zabwino, zisabwerese mwina za mpungupungu, pange ripoti zinthu zimene zisali sizinasimikizike. That's something that mwina andisapange ripoti lona kuti muna information tikhala nga tayipeza mwa njira zosazera, zosasata access to information imene tinayipanga, because even in the access to information ilipo mmene mujaso muli ndondomeko yonena kuti pali zinthu zina zimene sizingatuluke. Sizingazuluse. Ngakhale Ngati ma state security, zoterezo, yes. Zina zilipo zoti bwino simukathe kuzipanga. Koma chimene ndimafuna ndikuzuzuleni inuyo atolankhani nanunso inuyo, mukudziwa kuti malamulo athu kuli malamulo a statute ena kaati a treason, malamulo ka Protected names and emblems. Zachikale zopanda ntchito. Koma zili mmalamulo athu. Inuyo anamisa simazilankhula and parliament makona, you have never even lobbied, sinave mwina wina aliyese mu bungwe la atolankhani. Patakati kuzikamba kuti Koma palibe pasamakhale munthu kuti kusunga mutchule zina lache ayi. Iye coordinated effort yona kuti tikunena kuti zinthu zichosedwe. Si apa za Gregory Gondwe mwina zitulusa nkhani, itha ngati moto wa mapesi, next week ikhala nkhani basi, history yadusapo. So I think malamulo alipo amene ali osakhala bwino, amene mwina akuphinja za kutola nkhani. Alinso malamulo ena amene ali menemo amene anati masula kuti atola nkhani akhale free. Koma chofunika nchonena kuti inunso anzathu atola nkhani, ma MP kaboma lichose malamulo onse amene asali abwino so that we live in a free society. Chabwino. Nkhani ya munachulapo nkhani ya maiko akunja kulankhulapo, zimene zija zimakhala zodabwisa kwambiri. Nanga Julian Assange ndokuti kuti ndikufunsa iwe. Aso ku Malawi. Ali kuti, amakhala kuti? Ali ku Nigeria, is it? Iya, ali ku UK, Julian Assange. Yes. Oh, mliya mtola nkhani. Yes. Oh, yeah, no, yeah. Whistleblower. Yes. Ali Yes. kuti? Yes. Whistleblower, yes. Ali kunja ora mndende? Ali mndende. Tsopano ndikuti meneko ndikumalawi. Ayi. Yamveka mfundo imene mufuna kunena. So kulowera. Zomanganamangana. Mnyamata wa WikiLeaks. Malingana ndi nthawi tisira pamene papa, komano ndingofuna ndibwereze zimene mwanena Ochunga, kuti pena mukamaopseza anthu amene amanyamula uthenga, zimaoneka kuti zilipo zimene mwabisa. Timanena kuti tilandire uthenga, usati tigwire wa uthenga. Get the messenger, not the messenger, ndi nkhani yake. Komanso atolankhani tisamafune kuti azingowomba m'manja ya ifa, ntchito yawo siyomba m'manja, ndiyonena kaya zimene akunena simunazikonde, koma ndizoona ndithu. Sitipeka nkhani. Atolankhani amene tili enieni, osati apa social media ya, tikunena atolankhani enieni, ife sitipeka nkhani, timaziwa ndithu ma ethics. Pamenepo ndi pansiriziro pa program yathu. Ndithokoze Amvula. Zikomo kwambiri. Ndithokoze Ochunga. Kufikira sabata yamawa, Chauta akalola, tikuti pitirirani kuonera mapulogalamu athu otsatira pompano pa Times Television, TTV, komanso kumvera pa mapulogalamu otsatira pa Times Radio. Mwakoma nonse, goodbye.